Niger ndi limodzi mwa maiko osauka kwambiri ku Africa. It is landlocked country ndi chiwerengero chokwana 24 million. 80% ya anthu ndi osauka komanso amakhala ku midzi. Dziko limeneli lili gulu la Burundi, Malawi, Somalia komanso Sierra Leone. Ndi maiko osauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ku Niger kumakhala njala chaka chilichonse chifukwa ndi malo otentha kwambiri. Mvula simagwa bwino, anthu ambiri samalima komanso ena alibe malo olima. Ngakhale magetsi awo amachita kugula kuchokera kunja. Almost 70% ya magetsi amene amagwisa ntchito amachokera ku Nigeria. Ndiye chifukwa chakulandidwa kwa boma, Nigeria yadwa magetsi amenewo ndipo madera ambiri kuli blackout. Ngakhale budget yawo yapachaka amadaya ndalama za ngongole komanso zithandizo za maiko ena. Mwachitsanzo, European Union imathandiza $550 million, France 130 million, komanso America 138 million. Izi zili ngati kumalawi kuno. Malawi 40% ya budget imachokera mu zithandizo za maiko ena, komanso ndalama zambiri zimene zimakhala budget yathu ndi za ngongole. Chimodzimodzi ku Niger, budget yawo yambiri ndalama zimachokera ku ngongole komanso ku madonor aid. Ngakhale amathandiza pachuma, azungu amenewa amakumba miyala ya uranium ku Niger ndi kumatumiza kwawo. Dziwani kuti atsamunda akatenga uranium ku Africa kuno, kaya ndi ku Malawi, DRC kapena Niger, amapangira magesi a nuclear, zida za nuclear, komanso nthawi zina amapangira mankhwala kansa. Munthu akadwala kansa ku Africa kuno amavutika kuti apeze mankhwala amenewa chifukwa ndodula. Magesi a nuclear ku Africa kuno kulibe, komanso palibe dziko ku Africa kuno limene lili ndi zida za nuclear. Atsamunda ali nazo zinthu zimenezi zambirimbiri. Timamva kuti Russia ndi nuclear, America, Britain, France onsewa ndi ma nuclear weapons, ngakhalenso magesi a nuclear. Komanso mukapita kumeneko mukapeza mankhwala kansa ndi osavutaja amene amakuteteza iweyo ku matenda a kansa. Koma ku Africa kuno zonsezo kulibe. Azungu amenewa amapeza zinthu zimenezi pogwisa ntchito uranium ku Africa. Ndiye lero asilikali ku Niger alanda boma ndipo akuthamangitsa atsamunda kuti achoke mdzikolo. France ndi America akwiya ndi zimene asilikali amenewa akuchita. Ayambapo kunyengerera African Union ndi ECOWAS kuti akambise nkhondo ku Niger. Dzulo lomweli Deputy Secretary of State wa ku America, Mai Victoria Nuland, anapita ku Niger kukanyengera asilikali amene alanda boma. Amawuza ona kuti bwanji musiye pansi udindo umenewu ndiyo ngati kuti dziko muno mukhale mtendere. Komabe asilikali amenewa anakana zofuna za America ndipo anauza azimayi ameneyi kunena kuti salola kuti atsamunda apitirize kulamulira Niger. 63 years of independence, France ikupitirizabe kuba uranium ndi kumasakisa dzikolo. Itangotha meeting imeneyi, America ndi France ayamba kutumiza zida za nkhondo maiko a Nigeria, Ivory Coast komanso Senegal. Asilikali oposa 50,000 asankhidwa kale maiko amenewa kuti akalowe ku Niger ndi kuyambisa nkhondo. Kumbukirani kuti America ndi France ali ndi makampu mu dziko limeneli. 2,600 military personnel from France and America amakhala komweko. Ndiye pa chiyembekezo kunena kuti nawonso alowerera nawo nkhondo imene ikayambika. Mbali nayi, Niger ikulandira sapoti kuchokera ku Mali, Burkina Faso, Guinea komanso zigawenga za Wagner. Tikunena pano asilikali a Niger atseka airspace ndipo aopseza kuti ndege iliyonse ikangoluka popanda chilolezo ayiwombera. Anthu ambiri atamva nkhani imeneyi anali ndi mafunso. Kodi bungwe la ECOWAS komanso African Union
akufuna kuyambisa nkhondo ku Niger chifukwa chani? Nthawi ina yake around 1990s ku Sierra Leone kunali nkhondo, anthu ochuluka anaphedwa, koma ECOWAS inalephera kulowerera. Ku Liberia anthu anaphananso nthawi imeneyi. Tikukumbukira President Samuel Doe anaphedwa ndithu ngati mwana. Kunali anthu ambiri ndithu kumene kuja Charles Taylor amene ankapha anthu mwachisawawa, koma ECOWAS inalepheranso ntchito yawo. Ku DRC mwachitsanzo nkhondo inayamba kalekale, koma African Union yalephera kubweretsa mtendere. Lero asilikali aku Niger awukira atsamunda ku France amene akumaba uranium mdzikolo. ECOWAS kubwerabwera ndi kuyamba kuwaopseza. Umenewu ndi umboni okwanira kuti Africa ikulamulidwabe ndi atsamunda. Kolonel Muammar Gaddafi anaphedwa, kubedwa golide ndalama zake. Kulakwa kwake akuti chifukwa ankafuna kuyambisa United States of Africa, ndalama imodzi komanso dziko limodzi. Atsamunda atamupha Gaddafi mu 2011, African Union sinayankhe chilichonse. Paul Kagame wa ku Rwanda anayambisa nkhondo ku DRC mpaka kupha anthu oposa 6 million. Iyeyo ankathandizidwa ndi Bill Clinton komanso Tony Blair. Mpaka lero ndunena pano Paul Kagame ndi asilikali ake akubabe diamond komanso golide wa ku DRC. Koma African Union yangokhala chete osana chilichonse. Tikukumbukira 1998 Mugabe ndi anzake anayesesa kutumiza asilikali kuti akateteze DRC. Anamenyana ndi Kagame komanso Museveni mpaka kuwagonjetsa. Zotsatira zake tinaona Britain ndi America akumuzonda Mugabe. Anapereka ma sanctions amene anasaukitsa dziko la Zimbabwe. Zonse zija zinkachitika chifukwa choti Mugabe anagonjetsa asilikali Rwanda ku DRC. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Britain ndi America ndi amene ankamutuma Kagame, amampasa zida za nkhondo kuti azisokoneza DRC ndi kumaba miyala ya mtengo wapatali. Mugabe ndi anzake ataona zimenezi anatumiza asilikali ndi kukaletsa. Atsamunda anakwiya kwambiri ndi kuyamba kudana ndi Zimbabwe. Ngakhale Mugabe anapulumutsa DRC mu 1998, sitinaone African Union ikumutamandira. Mawu mwake anakukhala chete amene ujatu amopa America komanso Britain. Maiko ambiri aku Africa kuno amatiuza kuti ali independence, koma zoona zake nzakuti amalamulidwabe ndi atsamunda. SADC, African Union komanso ECOWAS ndi mabungwe aku Africa kuno, koma ali pansi pa ulamuliro wa azungu. Ma decision ambiri amene amachita amachokera ku Europe. DRC ili pa mavuto chifukwa African Union ikungolekerera Kagame ndi azungu kumaba miyala komanso kupha anthu osalakwa. Ku Libya kuli chipwirikiti lero chifukwa Africa inalekerera kuti Gaddafi aphedwe. Uranium wa ku Niger akubedwa ndi France chifukwa cha mabungwe ngati ECOWAS. Ngakhale kumawe kuno azungu akhala kutibera since 1964 nkudzafika lero. Amanamizira donor aid ndi ngongole, mbali nayi akusowa misonkho yathu pogwiritsa ntchito makampani. Inu nthawi ina yake kumawe kuno tina ndi Stagecoach, inali kampani ya mabasi imene imapanga operate kuzungulira dziko lonse la Malawi kwa zaka zokwana 35. Mwini wake wa kampani imene ya Stagecoach anali atsamunda ku Britain. Anthu amati akakwera magalimoto amene aja, mabasi amene aja dziko lonse, amene amapindula ndi ndalama zimene zija anali atsamunda ku Britain. 1994 kutabwera business ya minibus, Stagecoach inalowa pansi mpaka na mwini waje uja atsamunda uja anayigulitsa kubungwe la Denmark mchaka cha 1997. Tinali ndi Royal Sugar, eni yake akampani imene jaso anatsamunda. Kampani imene imangotchedwa kuti Royal
inali ndi makampani ambiri mdziko muno ngakhale ma state. Anali ene ake asukoma, ene ake sotu anali ma British. Masiku ano tiso ndi kampani ya insurance ya imachedwa kuti Old Mutual. Mwini wake ndi George Bush wa ku America. Amalawi timakhala kugwisa ntchito makampani amenewa kumapereka ma profit ochuluka kwambiri, koma ine ake amene akupindula mwachisanzo Old Mutual amene amapindula ni George Bush wa ku America. Ndiye mwini wake wa kampani imeneyi. Makampani amene akutchulira ndikale ngati Stagecoach ndi makampani ena ambiri amene amapindula naye tsamunda osakhala anthu okuda. Zimenezi zikutuza kuti ngakhale Africa inapatsidwa ufulu odzilamulira, chuma chawo ngakhalenso makampani ali m'manja mwa atsamunda. Kungoyambira chilengedwe chathu, ma national parks komanso miyala mtengo wapatali zikulamulidwa ndi atsamunda. Aliyense amene amalimbana ndi azungu pachuma amathana naye. Nkhondo zambiri mutati muziyang'ane zimene atsamunda anayambisa padziko lapansi pano zimayamba chifukwa cha economic problems. Akaona kuti wina wake watulukira pa nkhani za chuma amapita kumene kuyambisa nkhondo. Mwachisanzo America anayambisa nkhondo ku Iraq ponena kuti Saddam anali chigawenga. Kenaka tinaona Jeb Bush ng'ono wake president akupa mafuta galimoto kumene kuja namakagulisa kudzera ku kampani yake imene imachedwa kuti Habinga Group. Kampani imene ya Habinga Group ndi kampani ya banja la George Bush amene amayendesa ndi ng'ono wake Jeb Bush. Amapopa mafuta ku Iraq kuja pamene nkhondo imamenyedwa, iwo amapopa mafuta ndi kumapitisa kampani imeneyi. Analemera kwambiri. Ndiye lero asilikali ku Niger alanda boma ndikuthamangisa atsamunda amene amaba uranium. America ndi France ambaokwezera nkhondo in the name of democracy. Komatu nkhani ili apa si ya democracy. Akufuna kuti apitirize kuba uranium komanso kusaukitsa Niger.